Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat ternak semua. Pada video kali ini saya akan memberikan tips dan pengalaman saya mengenai cara menangani ayam orok. Nah, ini bisa kita lihat yang saya pegang ini sedang mengalami gejala penyakit ngorok. Kalau dilihat secara fisik dia matanya sayu ya, sayu, ini lemes. Kalau kita bandingkan sama yang sebelahnya, ini sehat, matanya terlihat tajam, seger. Ini hanya untuk perbandingan. Dan untuk suara yang bergejala ayam ngorok itu kita bisa mendengar secara visual ya, terdengar serak-serak seperti orang batuk. Nah, sebelumnya 3 hari yang lalu sudah saya berikan obat. Sebenarnya ini baru pengalaman pertama, tapi sejauh ini 3 hari setelahnya memberikan efek yang bagus. Nah, obat apa yang saya berikan yaitu obat ini teman-teman, paracetamol. Untuk dosis yang saya berikan kemarin, pertama saya berikan itu agak parah, saya berikan setengah. Dan untuk sekarang pemberian kedua 3 hari setelahnya saya berikan seperempat, cukup seperempat, karena sekarang sudah menunjukkan gejala yang membaik. Ini teman-teman, tinggal kita olokkan saja. Nah, sudah beres. Ini waktu awal gejala kemarin 3 hari yang lalu kondisinya lebih parah dari ini ya. Lemas, tidak mau makan, telih di leher juga tidak ada. Kalau sekarang sudah agak sehatan, dia sudah mau makan, telih juga sudah mulai terisi. Nah, untuk gejala ngoroknya juga sudah mulai hilang. Oke, mungkin teman-teman jika mengalami kasus yang sama di rumah, bisa teman-teman coba menggunakan tablet paracetamol. Untuk gejala yang pertama, pemberian pertama agak parah, bisa teman-teman berikan setengah tablet, dan untuk pemberian dosis kedua bisa seperempat. Mungkin itu saja video kali ini tentang menangani gejala ayam ngorok versi saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Jika teman-teman ada pengalaman yang sama, bisa tulis di kolom komentar. Jangan lupa tekan tombol like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.